Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijja mojlisor mazé añárar mastáb, añárar koumor lidar Mastor Muhibbullar furani loiyóre zedún niki añárar murubbi ókkol, ar alem ulama ókkol, ar mastáb ókkol, ar zedún eskulla fuain ókkol, ar forinna fuain ókkol, ar endilla añárar najuwan ókkol, beggúnore añár torfóttu foila cúrur mazé cúkuriya ze. Tóile onora aijja añárar koumor lidar mastáb Muhibbullar yadgari loiyóre mojlisor mazé endilla onorattú dorot asé de tólla aijja mojlisor mazé aiccó de yíanor mazé. Ar Muhibbullar familir torfóttu ar añárar ARS PH-or torfóttu onorare abar cúkuriya. Tóile añára Mastor Muhibbullah hoódde íba ki? Ar Mastor Muhibbullah hoódde íba hoiyar, íba ki? Íba ki goitté de? Tóile jinis inor babote añára ekkán gorí mani biyasana goijjóm deri diya. Tóile añárar Mastor Muhibbullah hoódde íba, íba Arkanor, íba Mongdur uttore zinnán niki Tekkaiya buli hoó, Borma hotár mazé. Añára Ruáingga hotár mazé zinnán Cátkainna hoó. Tóile íba óilde Cátkainna farar Moulana Fozol Ahmodor fua, Mastor Muhibbullah. Tóile Mastor Muhibbullah hoódde íbaye nizor otónor mazé fonná forónor fore íbaye Aikkaf zinnán Saito University buli hoó, Aikkaf Universityr mazé zaiyóre íba botany loiyóre digiri re hásil goijjé. Tóile yar fore íbaye digiri hásil gorónor fore yó íba nizor otónot aiyóre íbaye boi no táke, endilla insaniyotor ham ókkol, nizor elakar torki ókkol, yáto endilla NGO ókkolor mazé zaiyóre íbaye nizor koumor, nizor communityr ham ókkolore íbaye lagatan gorát mazé aiccíl. Tóile yar baade zaiyóre íbaye fottí fara fara nizor koumor zulum ókkol, nizor koumore nasa gai ki zulum gorédde, maye gai ki zulum gorédde, fulice ki zulum gorédde, miyesingor mazé ki zulum gorédde, endilla sorkaror department ókkol zedún asé, inor zulum gorédde inore íbaye fottí fara farattú manúic ókkol toiyar gorí, endilla zulumor bisarolla ar zulumor abasín beggún duniyar hañsé íbaye entu táiyore tuli dóitto de er bútore. Tóile yar fore zaiyóre íbaye 2010-ot mazé íbaye zinna mani BMRD hoiyóre accíl, Mongdur Busidongor elakar zinna uggwá mani elakai torkir babote goittó de uggwá association, íbat mazé íba chairman hísabe accíl. Tóile íbaye ódede Mongdur uttore Doine Busidongot endilla Aikkafot zaga ba zagat mazé ódede torkiyotor ham ókkol ódede goijjíl. Yá baade yó zennin niki 2010-ot mazé Ruáinggar MP ókkol óiye, inore íbaye beca beci modot ókkol goijjé, íbar modotor zoriya aijja Ruáinggattú ódede parliamentor mazé Naypyidaw foijjonto zaiyóre MP gorí faijjé Ruáinggar. Ar MP cúde MP gorí faijjé de no, Ruáinggar zulum zedún asé, mani añárar Arkanor bútore Ruáinggar uore ze sorkari department ókkole zulum ókkol goijjé de asé, endilla regional law loiyóre decór mani kanun, endilla forok goré de kanun ókkol loiyóre zedún niki goijjé de asé, in beggúnore ódede íbaye parliamentor torfóttu zedún tuli diya forer in parliamentor mazé diyé, ar duniyare zedún diya forer in duniyar mazé diyé. Yar baade yó íbaye aró uggwá íbaye team toiyar goijjíl de, team íba ódede fottí fara fara foijjonto manúic rakí. Ze Ruáinggar uore zulum gín goijjé, ze farat mazé hon farat hara hare ki goijjé de jinis ín mani detail loi baade ódede duniyare ki tuli goijjé jinis ín. Tóile ín óilde añárar fúañre zedún ham goijjé de manúic ókkol asé re, dóro añára accílam, endilla Mastor Suhag accíl, aró aró endilla ókkol manúic ókkol, Bormar bútore fottí fara fara íbattú manúic ókkol accíl. Tóile íbaye ódede Bormar táite yó gulir tole, aijja cúde kempot aiyóre ham goijjé de no. Bormar mazé táite yó gulir tole tákiyóre íbaye koumor dukkór, hostor, bisaror, zulumor hotá ín beggún duniyare tuli dóijje de er bútore, mani íba endilla uggwá Mastor Muhibbullah. Íba yáloti nizor koumor ham gorí aiyér, nizor koumor lidar gorí aiyér de endilla uggwá manúic. Tóile 2017-ot mazé zaiyóre, zinna Bormar military ye, Bormar sorkare Ruáinggar uore koum fura de torikare goijjé, genocide goijjé. Tóile genocide íbat mazé Mastor Muhibbullah ódde íbaye genocide ottu Endilla foran basaiyóre Bangladecór mazé 2017 2.5 lak manúic aiccé dé er bútore mastor Muhibullah hoó de íba uggúa yó óde dé er bútore cámil asé dé er bútore. Tóile mastor Muhibullah Bangladecór mazé ónor fore yó, foran basabálla ónor fore yó, tarfalor fañsar mazé tákiyóre íbaye ek mac uddá boói no táke. Íbaye oinno oinno ham goijjúm boi, nizor górolla, nizor femililla, en hoiyóre íbaye boói no táke. Íbaye ódode nizor koumor hamolla, zendin Bormar sorhare zulum goijjé, íinor bisar faibálla, íinor hók, Ruáingar hókore faibálla, ar cántire faibálla, íbaye kempor mazé ódode fottí kempottú manúic ókkol loiyóre, íbaye nizamor nizamor mazé ham ókkol gorí, ódode haré maijjé dé, haré dóijje dé, hon farat hodún zali diyé dé, iín beggúnoré loiyóre duniyar hañsé tulí dóijje. Duniyar hañsé tulí dóronor zoriya, aijja duniyar dase mani ICC hoilé hoó, ICJ hoilé hoó, óile beggúnot mazé mastor Muhibullah dó, mastor Muhibullar fúañre ham goijjé dé zedún asé, iín beggúnor kurbani iín ódode ICC dó ICJ mazé koumor torof beggúnor torfóttu ódode modot ókkol ér aiccé. Maijjé, dóijje, haitté, gór zali diyé, iín beggúnoré tulí dóijje dé, ziníc iín ódode añárar bisarolla hazot aiccé. Tóile yá baade yó íbaye Ruáingar hókolla ódode ham gorí giyé, ar zinnán ekkán añára Ruáinga kempot zedún refuji óiye dé asé, iín beggún keéne mani izzot kodoror sáñte ar nirafotor sáñte Bormar mazé firi táki fari. Hás gorí íba repatriation hoó de yián, keéne añára ótonor mazé wafes zai faijjum, yiánoré bicí uttor diyére ham yiánoré ar dase muúmikká baráiyére ziníc yiánor uore fikir accíl. Ar ekkán cántir, cánti hoó de yián añárar koumor bútore moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, héndilla hoicca fuain ókkol, héndilla fottí maiya fuain ókkol, fottí mani faátor manúic ókkol dase mani ettefaki tákiyére keéne koumor bútore hoijja fosad no cánti hoó de yiánoré aní fare dé, yiánor fikirot mazé accíl dé er bútore. Yá baade Arkanor zobinot mazé fottí koum, ze koum ók, Arkanor zobinor uore keéne cánti loi táki fare, keéne Ruáinga loi cúru goríyére fottí insánor hók loiyére zobinor mazé táki fare, Arkanoré keéne cúnar Arkan banai fare, yiánor fikir accíl dé, íbaye ódode mastor Muhibullah ze. Tóile aró íbaye kempottú táiyére endilla Geneva foijjonto, Donald Trump foijjonto, Amerikar raza foijjonto, Ruáingar zedún dukko cúkkor hálot ókkol asé, íinoré tulí dóijje dé er bútore, onora beggúne hoói fari dé er bútore de. Tóile aró endilla mastor Muhibullaye koumor babote beca beci ham ókkol goijjé dé asé, hehóne gorát asé. Endilla mastor Muhibullah zodi cóhid óiye dé óileyo, kintu mastor Muhibullaye ze hamgínoré dase mani zari gorí diyé koumolla, ziníc ín aijjó no asé. Ziníc ín aijjó Muhibullar sáñti ókkole ar femili ókkole ar endilla mastor Muhibullaré ador doya goré dé añárar koumor manúic ókkol, moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, endilla najuwan ókkol, beggúne ódode ham ínor uore lagi táikke dé asé. Keéne Ruáingar hókore faibó, ar keéne Ruáinga hoó de ín nizor ótonor mazé repatriation ói faribó, izzot kodoror sáñte, ar keéne cánti faibó, ar keéne bisar faibó, ínor mazé mastor Muhibullah hoó de íbar, ar íbar fúañre sáñt accíl dé lagaton asé, íba zinnot ki gas lagai di giyé goi, íba aijjó foijjonto zari asé. Tóile onora ódode mastor Muhibullar fuain cúain loi, ar íbar sáñt ham goijjé dé ín loi, ar Ruáingar oinno murubbi cúrubbi loi biyasana goríyére ódode íbaye zendin goijjé ín onora beggún gorí zai faribá. Tóile assalamu alaikum. Tóile añár eddúr loi céc gorí, taim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.